Lihat, hari ini kita mau nyobain transportasi baru di Jakarta nih, MRT. Ntar lu lihat gimana ya. Nah, ini Pak security-nya. Selamat siang, Pak. Ibu, ya mau nyobain nih yang baru. Wih. Nah, gue mau ngider-ngider nih, banyak gerbongnya. Ada berapa ya, Pak? Gerbongnya? Ada 6 ya? Nah, 6 ke belakang. Nah, ini gue udah paling depan nih. Yuk, ikut gue yuk. Oh, ini ada pintunya nih, lu kudu buka. Ini tuh, set. Nah, lagi, set. Nah. Wih, dia nutup diri loh. Nah, buat disabilitas nih tuh, kan. Pakai kursi roda di sini. Sebelahnya nih tuh, lihat. Tetap ada yang prioritas tuh. Nih kursinya. Abang nggak duduk, Bang? Ya, lagi menikmati, Bang. Oh, gitu. Ya udah deh. Mumpung masih gratis.